Magandang laban to. Matulid sa matulid. Uy! Oy, wala no? Yes, sir! Condition ka, ha? Sunday, ha? Great, sir. Oy! Kay Kyrie ang bola. Bolano! Bolano! Santos. Santos. To Ken. Ken. Grabe si Ken. 4-0. Yun. Tira ka, Ken. Salvo. Stop and go. Inside fade. Oy! 2 points. Olano to JC. JC, oy! Shimi. Bago mo yun, ha? Olano, patay kayo. Ah! 2 strong. Manalo, hihinto, pupukol ng press. Salvo ang utak. Smart player. All 4. Ayan na. Good beat. Oy! Oy! Napakahusay. Oy! Lumuwala lang. Manalo. King. Yari kayo. Ah! Bantayan na. Oy! Wala na to. Wala to. Yes, sir. 6-4. Manalo to Salvo. Salvo. Inside. Nice pass. Oy. Grabe si Ken, ha? Ken. Oy. Ken, tira mo na, Ken. Backboard violation. 6-4. Fast first talaga to si Ken, eh. Salvo. 3. In and out. Oy! Power rebound. Kanila ulit. Oy! Oy! Nice play. Tapingan. Good. To Kim. Ah! Kapos pa rin. Good. Kay Kim ulit. Wala pa rin. Wala no. To JC. Yes, sir. 8-4. Takpingan, kanino bola? Ay, good! 8-6. Napakagulong talaga ni Salvo. Ay! Huli! Huli ulit! Kanino good? Seryoso? Takpingan kay Boss Kim! Kulong mo, wala pa rin! Last 8 minutes. Olano, stop tap. Oy, huli. JC na doon. Uy. Open. JC's there. 3 seconds. Last 7 minutes and 40 seconds in the game. Mahaba pa, mga pare. Salvo. Seryoso. Uy, stop and go. Uy! Nakalusot yun. Tapingan, uy! Ayun, opponent's ball. Tumama sa kanya. Sayang. Bumalik niyo yung bulan. Olano, good. Lebron, oy! Foul! Holding foul.
Last 7 minutes in the game. Olano. Uy, ganda na backspin. To JC. Lista mo na. Pasa na pala. To Kim. Kim. Zaine. Ano gagawin mo? Salvo. Uy. Wow. Grabe. Salvo. Kanina ka pa. Ulit. Olano. Uy, sure ball. Kapigan kay Olano ulit. Galing. Wow. 2 free throws para kay Olano. All 8. Ganda ng laban Last 6 minutes in the game. No good. Shoot mo para lamang kayo ng isa. Good. Tumama na rin. Yes, sir. 10-8. Salvo to Morales. Patay. 3. Sabi niya. 11-10. Lista mo na. Sure ball. Naka-line up ba sa inyo ng game? Patay. Ayos lang. Ay! Salvo! Olano! Wow! Ay! Salvo! Uy! Pasa kay Kim! Wala! Pabigan! Kay Morales! Kay Salvo! Yun! Best player Salvo 30-10. Olano. Stop and pop. No good. Natapik. Pral. Good. Naka-float lang. Yari na. My goodness. 16-10. Change court pala. Change court. Parang nilalakot yung bola Agit ka agad yun naman. Dalawang dress Paratan mo, JC. No good. Olano. Yun. 2 point. 12-16. Uy. Hesitation. Uy! Shoot mo. Ay! Sayang pare. Olano. Uy! Uy! Tapik. Opponent's ball. Good. Yan. $16-12. Salvo. Oy! Nasundutan! Kapigan! Kanya ulit mo! Ken! Kay Olano. Rat-rat na! Oy! Nice pass! Napakatuloy. Kanya ulit mo. Kim! Kapigan ulit! Oy! Nice pass. Olano. Ano gagawin mo? Oy! Salep ako. Oy! Euro! 14-16. Last 3 minutes in the game. Labang pa rin ang opensa ng dalawa. Kim, patay, open. Olano. Oy, wow! Boy! Nagalaw, boy. Wow! Ay! Kabila ang bulan. Nice hustle. Last 2 minutes and 15 seconds in the game. 3,
Wala. 16-14. Lamang pa rin ang opensa. Depensa kayo. Kita na ng 5. Wala. Kid, sure ball. Tumira ka kasi, Kid. All 16. Huli. Good. All 16. 3-point. Wala. Makashoot yan lamang. Number 24. Olano. Sure ball. 18-16. Last 1 minute and 5 seconds. Sure ball. Only kondisyon ka. Oy. Olano. Wow. Foul. Down. Side ball. 12 to shoot. 10 to shoot. 5 to shoot. 20-18. Labang ang depensa. Last 30 seconds. 3. Wala. Wow! Grabe tumalon. 20 seconds. 18-20. Last 15 seconds. 3. Paklaman. Wala. 10 seconds. Wow! 3 seconds. 2. 1.